kool piloteeris PR-kant aktiiv elektrit juhtiva värvi lambi komplekti ja touchboardi komplekti. Mõlemad komplektid sisaldavad elektrit juhtivat värvi ning kontrolle plaati. Esimese ehk siis selle lambikomplektiga saab teha lihtsamaid projekte, muuta leedide heledust, leede sisse välja lülitada ning üldse harjutada tööd värviga. Touchboardiga saab teha juba keerulisemaid projekte ja ka oma projekte helindada. Meie piloteerisime infotehnoloogia tundides 3. ja 4. klassiga. Elektrit juhtiva värvi kõige suurem pedagoogiline väärtus on see, et ta on lastele huvitav ja muudab õppimise põnevaks. Väga sobib ta loovuse arendamiseks, võtmesõnadeks on projekti, probleem ja avastusõppe ja integratsioon. Õpilased saavad luua elulisi projekte, lahendada probleemülesandeid, siis sellised projektid on interaktiivsed, lapsed saavad oma tööd elama panna. Väga sobilik siis STEM ja STEAM oskuste arendamiseks, arendab koostööoskusi, kuna ülesandeid on soovitav sooritada meeskonna töös. Kõik pennad siin. Kuidas on? See on viite. Jah. Big penn. Mulle meeldis värv väga. Mulle meeldis, et saab neid seda värvi puudutada ja siis hääl kuuluta. Minu arvates on need värvid ägedad, sest nendega saab näiteks teada need, nagu need planeedid, nendega saab teada, mis hääled on igal planeedil. Minu arust on see värv väga lae, sest sellega saab lampe ja siukseid asju põlema panna. Mis asja see on? See on nagu müris. See on nagu kosmos.